Puthot kadokave aphan sitame ajo kimi kardom. Non ajo porphai 7:30 pleng dokdoklo. Labangso apor ahut nanglitum kadokave atum pen eson alam nangchethan kangtung mate chethan rapet kangtung lahenlo. Pini ke ilitum India adet mate keche atum punang ho, ilitum Karbi akhei kalidet pusi keche atum pule atum punang. Pirthe adang sitame pini abangke longang kachivit arong aje arni lo, mate Holi festival lo. Si Holi mate longang kachivit, ilitum Karbi akhei, Karbi ove kimi atum sitame ne Holi kopi ahormu lo, ba Holi festival kopi pulo tangte kachini abangke iri chimun chinglok ne ta tahai ba, chinglok mechit kachini abang itum tahai ji. Sitame kachini abang kave ke lahenlo, ilitum Karbi akhei atum ke longang kachivit atum kali, pen longang ke ilitum Karbi akhei atum ke Suwasuti akleng pusi ilitum Karbi akhei atum ke kehok. Si labangso kehok pen ajok kachinidam akenangsot abang lahenlo, ilitum Karbi akhei atum ke longang kachivit akhei kali lapen longang chivit longle. Lahenlo ilitum Karbi ove lir mate Karbi philosophy along pen tame ilitum aphan nangthan ke lahenlo. Sitame pini ove kimi atum ke laso alam aphan abang ardi chipipe si ilitum konamana aso mate kebe keche aso aphan apar ilitum Karbi akhei atum si longang kachivit sitame kilit thu ilitum Karbi Anglong alam along ke. Jongsi itum langdamlo pulo theklongji. Pen kadokave sitame chini, hithi kulat arai kedo atum punon, rong ajo kedo atum an punon chonun set. Ilitum ajutang ta kali, ilitum kekroi pen lake vang ta kali. Sitame ilitum Karbi akhei atum kopi ansi si longang kachivit lapu-an ilitum ardi kachipidun, lapu-an arong kachipidun ma pu ke ilitum ove kimi atum aphan matha meme khangjang. Ilitum Karbi akhei atum Karbi philosophy mate Karbi ove lir along pen ilitum aphan nangthan ke, ilitum Karbi akhei atum ke longang chivit longle, longang kachivit kopi kopuson pu laso alam chingthum damra, ilitum chingsir chingsap chingchap damlo pulo tangte nangli lapen neli ta theklong. Lapen ilitum aphan pamathaji je labangke ilitum chokche pu itum aphan chematha. Sitame non kethurmi ove kimi atum, ilitum akhei, ilitum ove kimi atum jasemet methang along kedo iphur kimo lapen itum ove lir kachingthum dam aphan aparta halabang akaprek along kedo kachingthum dam halabangsi itum aphan ke arong aphansi itum aphan ke matha munak, hala aphansi ardi pi munak, lason nangnak chethek chelang damlo pulo tangte. Penang peningkan ajir ding-o aphrang Karbi Lammet Amei asor kapaklang ipak alo thui neli porhilong, Lammet Esang pu. Halabangso Lammet Esang along alamthe mokha Karbi Lammet Amei along tomoso ketok kachepate, labangso kachepate along nong-e kelongdun lapen nong-e kelongle penang an tomoso halabangso alo thui along do. Haladak angbong pen isi tomoso la longang kachivit ason iphan pamatha dam do. Hadak pen kachini dam pulo tangte ilitum Karbi akhei abangke longang chivit longle pu alam hadak iphan pamatha thu. Lapen isi thu ke lahenlo, ilitum Karbi akhei atum hako ko recho akai ahut, Karbi recho arni ahut kachibisar son thom do pusi ilong ove lir mate Karbi philosophy kethekser abang ketok alo thui along neli long. Halabang non neli rideng do sitame labangso alo thui abang neli nangpaklangkledetpo. Haladak son thom Karbi akhei atum recho atum kachibisar mate Karbi recho aphrang phrang recho akai ahut kachibisar alam hadak ketok do. Son thom, son thom angbong pen eson ke lahenlo, eson abangke apran endet isi dolo, lapen eson abangke inghoi along joram jupir pangir pamepo, ladak pangniset la esonlo. Pen son thom abangke lahenlo Terang Tordak pu. Terang Tordak pulote labangso amonit aphan abangke bisarji an bisarpo, apran endet ta kali lapen hala joram jupir pangniset anta kalilang pulote laphan abangke Terang Tordak, Terang Tordak pusi pulo. Labangso Terang Tordak ke labangso amonit aphan bisar po, bisar kindar kadokave klem-etlo pulote riso ejang atum along jir kedam along toi chokpo. Kadokave ajir kedam asong atum abang ke aningkan kehot jongsi jutlo pulo tangte latum abang ke methang methang ahem arit chevoi longji. Sitame la Terang Tordak kabisar kepho abangphu bangphi abang ke lake akai si jir kedam alongsi pangthang nangpo. Labangso asong jongsi jir kedam apor jutdetlo pulo tangte ha asong kaprek along toidun chokpo. Labang ke akesang ave lapen hem pachedam along apor ave aphanlo. Laso angbong pen ako ison kedo thu abang ke lahenlo. Bisar kindar kadokave klempo, laphan abang ke lapu ta kali, lapu ta kalilang pulo tangte sonthom angbong pen ako ingsir ingchap thusi laphan abang ke lapuson ta kali, lapuson ta kali apot laphan abang ke hulong kangrengre, li kangrengre ajo. Kiti kevar, kiti kevar kethon, ti kevar ti po laphan abang ke nangpi ajo lo damtlo. Pu ajat ta do pu ilitum Karbi along. Lason atum aphan abang ke phureng phuchai pusi kipu. Labangso phureng phuchai pu halabangso mo pen neli nangkipu Karbi Lammet Amei alothui along. Halabangso tomo so amen ta phureng phuchai pu henlo. Labangso phureng phuchai monit atum ke pulo pulote laphan abang ke long kangrengre, li kangrengre nangpi ajo thon nangkok, kethon ti kevar ti asonsi thon nangkokpo. Anke laphan abang ke achu sitame soi neknek, soi noknok, ingtip neknek, ingtip noknokpo. Anke mo long anggit papan papunpo ha habit urunpi along thon nangkok. Lasonsi ilitum Karbi akhei atum lifestyle mate ilitum a-philosophy along ilitum aphan nangpaklang. Pulo tangte hala long ang vit neknek vit noknokpo, kethon ti kevar ti pulo tangte long ang ke ilitum kachivit ke kethon ti kevar ti ke lasonsi kevipo aphanlo. Labang ke ilitum Karbi akhei atum ke suva suti akleng pu pusi asuva kepadam ke hula phureng phuchai along kepon. Lahenlo asuva suti kepadam. Pu ilitum tin damde lapulo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum long ang kachividun, holi kachividun abang ke ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi a-philosophy chingthum damlo pulote ilitum aphan ke kehingno thektiklo, suva akleng pusi ilitum long ang aphan ke kehok. Lasi kethurmi Karbi la ove kimi atum do-an aphan kachini damne ke lahenlo. Ilitum Karbi philosophy mate ove lir jasemet itum chingthum nai, chingthumthe pulo tangte ilitum Karbi akhei kosonsi kerengji ma, kosonsi ilitum ephrang anat kengkam kachijor thekji ma, ilitum akhei ajutang jubat kosonsi ilitum kepon thekji ma, labang ke ilitum atovar chinine detji. Non ateng ilitum kedam thap kangjong dun, thap kangjong dun phru ke ilitum ajutang ta mo kaprek atovar nangsui len phelo pulo tangte lahenlo itum akhei aphan ke kaphere meme dang. Ante ilitum labangso long ang kachividun, ilitum akhei atum ke hingnolo. Hingno suva akleng pu chinidet aphi sitame ilitum keklemdun labang ke ilitum aphan hingnopiklo pen. Kosonsi ilitum lapen chepajok thekji ma pulo tangte non ove barim atum, itum jasemet Karbi akhei atum ke akesar sar atum, arleng kesar atum, thek muchot, chini muchot atum ta non ke ove chu prek chu pusi ove kimi atum ha kimi aling lo pu hodai kok nang hodai kok lahenlo ilitum aphan ke kechokche nai abang ke. Si ove barim atum sitame kethek kechini atum abang ke itum asomar atum aphan than nangji, je itum ke lapu kechokche, lapu kehingno, lason keklemri pu jongsi itum chethan chepachokche pulo tangte kosonsi ilitum labangso jutang langno pen itum chepajok thekpo. Akehingno ason pen chepajokji pulo tangte akimi atovar nanglitum ove barim atum, akesar atum ethan eparju nai. Kali pulo tangte ove kimi atum ke lakan suitap suiphrupo. Lasi don atum, ilitum kekroi, Karbi atum kekroi ove lir along kedam angbong pen. Ilitum ove lir along langdamlo pulo tangte ilitum theklongji, Karbi ove lir along isi aporong along Kambaha Kambata pu angdeng do. Halabangso Kambaha Kambata angdeng along ilitum kekroi bom Hemphu sining charlu podok do ahut Karbi akhei, Karbi asong aphan karju tekang do. Ante nangtum Karbi asong, Karbak asong ke mo ne damjoi aphi nangtum kopisi klemji ma, kopisi damji ma pu labangso alam karju un ahut Karbi atum kachethakdun ke lapuson ta. Hadak alaptang men asonsi ketoklo. Mo nang mo pirthe kangtang, longle kangtang ta nang nangkethan tekang asap, nang nangkethan tekang aporong, ke netum Karbi aporong, Karbak aporong pusi. Netum Karbi aso, Karbak aso ke nang nangkethan tekang asap, nang nangkethan tekang aphong, netum othippo lapen nang nangkethan asap, nangkethan aphong jongsi netum Karbi aso, Karbak aso jongsi arkandet pulo tangte, netum Karbi aso, Karbak aso ke nangpavir nang pusi ilitum kachechakdun pusi halabangso kambata kijut siang deng along nanglitum tame lang tame, ilitum Karbi avilir along halabangso angdeng along chelangdam sinang. Pulo tangte ilitum Karbi akhei kachechakdun alam mate ilitum ajutang kedam nangji kereng nangji abangke itum aphan ke phere meme pu ilitum matha nang. Pen non itum kedambom, ove kimi atum kedambom ta ilitum aphan kopi atovarsi thanji ma, la tame itum matha meme. Ante pining aphan lapu-an le ingtonkok nang, penap mate ano ason akaprek a-video, akaprek a-topic pen puthot ilitum chetong thu nang. Neli kaningje akechokche ke neli do pulo tangte nanglitum kadokave sitame nangpakeng dunji aphan choningrilo lapen labangso pura matha meme pulo tangte nanglitum kadokave sitame like isi pitha lapen kanghon pen neli channel subscribe tha. Pining aphan lapu-an le ingtonkok lonang, kadokave sitame, nanglitum kadokave aphan sitame penap puthot arni keme, adap keme ketheklongji ahirjume nanglitum kadokave along tame padonang. Kardom.